Республикаса олысьяслы социальнӧй личӧд да мукӧд пӧлӧс отсӧг быть видзасны. А нӧшта спецоперацияӧ пырӧдчысьяс да налӧн семьяяс торъя дӧзьӧр улын. Тадз кывкӧрталісны уджӧн могмӧдан министерствоын. Паськыдджыка висьталас Юлия Момотова. 22-ӧд во социальнӧй юкӧнлы эз ло кокни. Страна да мирын лоӧмторъяс вӧсна ковмис вежыштны уджалан ног. Мобилизуйтӧм салдатъяс да налӧн семьяяслы отсӧг сетӧм петіс медводдзӧ. Но та кадӧ ӧттшӧтш эз вунӧдны и мукӧд категория йӧзыс социальнӧй дорйӧм йылысь. Самым главным результатом для всей нашей отрасли это то, что все социальные обязательства и все задачи, которые стояли перед отраслью, выполнены в полном объеме. Миян медшӧр шедӧдӧмыс — ми вермим видзны колана тшупӧдын став социальнӧй мынтӧд. Ни ӧти уджйӧз талун абу, ставныслы вештӧмас кадӧ, и став юалӧмыс, мый кыптӧ, венам пыр жӧ. Уджтӧмалысь лыд Комиын эз сод. Тайӧ зэв тӧдчана шедӧдӧм, а нӧшта ковмис велӧдчыны регыд кадӧн, колана ногӧн уджавны спецоперацияӧ пырӧдчысьяскӧд. Эз вӧв ни ӧти методичка, кыдзи колӧ котыртны удж. Эз вӧвны вӧзйӧмъяс федералъяссянь. Ставсӧ ковмис лӧсьӧдны ас вынъясӧн: адреснӧй отсӧг, мынтӧдъяс и весиг пӧсь линия юралысьлӧн тшӧктӧм серти. Что такое горячая линия? Мый тайӧ татшӧмыс горячӧй линия? Тайӧ миян специалистъяс вочавидзӧны юалӧмъяс вылӧ, а абу бокысь йӧз. Весиг отсасьӧны юкӧнъясӧн веськӧдлысьяс, ӧд овлӧ, мый найӧ унджык тӧдӧны сійӧ либӧ мӧд могмӧс йылысь. Ӧні медшӧр могыс — кольӧ спецоперацияысь воӧмаяслы отсӧг. Унаӧн бергӧдчӧны доймалӧмъясӧн да инвалидностьӧн. Налы колӧ отсавны бергӧдчыны бӧр бур олӧмӧ. Утрата военной специальности и поиск новой профессии, и переобучение. Военнӧй специальность мортыс воштіс, сідзкӧ колӧ сетны выль позянлун: либӧ велӧдчыны, либӧ выль удж вӧзйыны, и талун лоӧ ӧтувъя удж психолог, психотерапевт, реабилитолог, инструкторъяслӧн. Бур отсӧгӧн лоӧ «Защитники Отечества» фонд. Сійӧс котыртӧм йылысь индӧд кырымаліс президент. Филиалыс воссяс и Комиын. Сэні кутасны сетны боечьяслы став колана отсӧг: юридическӧй, психологическӧй. И документъяс пасйыны отсаласны, и кывзасны став мытшӧд. Юлия Момотова, Дарья Вологжанина, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал.